ó ṣe ilé ládìẹ da ìtùnú lámójú kúrò, bó bá ṣe oko ni bápàrọ̀ bá dán o àbàlọ. ọmọ Yorùbá ẹ̀mí àgbàṣà wágá ẹ tọ́jú àṣà ọmọ Odùduwà àṣà Yorùbá onírẹ̀yìn lórí mi o. ẹ káàbọ̀ sórí ìkànnì ẹwà àṣà Yorùbá. ìyáàfin Àlàkàn Oníyèsí lórúkọ tèmi. ètò tòní ni òwe Yorùbá àti ìtumọ̀. ó ṣe ilé ládìẹ da ìtùnú lámójú kúrò, tó bá ṣoko ni bápàrọ̀ bá dánrú ẹ̀ wò àbàlọ. gbogbo alẹ́ làmọ ẹyẹ tá à ń pè lẹ́dìẹ. ẹdìẹ jẹ́ ẹyẹ kan tó ń bá wa gbélé tí ò dẹ̀ dá nǹkan kan mọ̀. bó wá tàbọ̀ ń sì kò mọ̀, bó rí nǹkan aburú kò mọ̀ nǹkan tó da àti èyí tí ò dá sọ́tọ̀. òun ṣàrìn tiẹ̀ á ṣàmọ̀ fẹsẹ̀ fi mọ́ dá gbogbo ẹ̀. ṣùgbọ́n tó bá ti dà wá ní nǹkan mọ̀ á kàn fi igi lé. ṣùgbọ́n tó bá jókòó sọ́dẹ̀ ti kì í ìbọn tó ti kì í kalẹ̀, tí àpàrọ̀ bá dé díẹ̀ nípò òun fẹ́ dànù, kó tó di pàpàrọ̀ súnmọ́ àti àbọ̀ yìí, iná ti dúra rẹ̀ ọ̀run làlà. á ní ó ṣe lé nígbà tá a bá ń kìlọ̀ fẹ́nìkan tá à ń fẹjọ́ ara rẹ̀ sùn, tó ń ṣàfojúdi, tó ń ṣàrífín, tí ò dẹ̀ mọ ewu tí ń bẹ níbi ká mọ̀ ṣàfojúdi àti ká mọ̀ ríyàn fín. ẹni tí ò mọ bá ṣe tó, tí ò mọ àrà tá lè dá, ṣùgbọ́n tó wá ń ṣàfojúdi, á ní ó ṣe lé ni o. ó ṣe lé lẹ́dìẹ dẹ ìtùn lámójú kúrò, tó bá ṣoko ni làpàrọ̀ dánrú ẹ̀ wò àbàlọ ni. Olúwa nífẹ̀ẹ́ gbogbo wa láyọ̀ o.